Yazi guys, the sooner we understand into yoba apha emhlabeni singabantu abohlukileyo, and therefore by default ii-needs nee-wants nee-preferences zethu ngeke zifane, the better. Umntu avela azithele chu kwileyini yakhe ngepace yakhe, because le nto yoba nihleli nje nizama uimposa ezi standards nina niphila ngazo kwabanye abantu ayizosibhana. Umzekelo ndike ndathi ndithuka apha kwenye ipost ndathi abantu sebexakwe nayo into othetha ngoku, sebethukisela nje for no reason. Uthi lo sisi asukalo ankile wenu soze umbone enxibe no-G-Star into ayaziyo ile brand yakhe. Ndithi obviously sisi wam awazi kwam namozwela, because mna zange ndaba ngumntu wamabitso ofundini nee-brands ezidurayo. Abanye abantu they prefer the finer things in life fundini badla ukotini, and that's cool for them. But when it comes to zimenxe ezifana nam, hayi mtshanam, yho mna lo ndikhule endlini for singa-afford into ezininzi, so ndikhule nalaa mentality into yoba into endinxibileyo akunyanzelekanga uba ibe duru, as long as iclean ifresh ndigrand. Ndaba nelakhi ke ngokule mifukuzo yam ndafumana lo line wokwenza izikipa. Kunzima kaloku uba igiant phone nakwezi shop uthi ngoku usoyibona into intle usukungabi na-size, and kum xa unebrand it doesn't make sense into yoba ube unxiba u-G-Star fonini. Izawupushwa ngubani ibrand le yakho? But ke asicingi ngokufanayo, because wena udicide uthatha ezi standards uphila ngazo wafuna uzozi-imposa kum, ndibe mna ndingenaxesha layo at all le nonsense yakho. Ndizama ukuthi ke guys, umntu makabe le nto afuna uba yiyo mani apha elifini, nxiba le nto ufuna uyinxiba for uba uthini omnye nomnye afutsek makayoziqenqa, as long as wena uhappy ngesiqu sakho. Ungazi uyenza into ezibeka under pressure ngenxa yezirhamba ezingayaziyo nobulala utye ntoni on a daily basis.